neno su ase kila litukira Jumatano kwa nini kianda ke komi kilo moto na watu mwa tuwe chaya eseke no kwa ko fa itijo mbacho bonyanzi nikuzo mbacho bonyanzi na cheka kora taibwe muchi ono ngam song na chirusi kega no to kora tabo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mo kibako dire barigiriye birogo osinani kibarengito jokora ojasa matukwari go singu it happened ngumbu na alenga bakantumire tigiti inje wa attend interview inje na ganchire gutiga gutuka nkali ondonga Christmas Muntu na temete sana kutulinduro cy'abantu sababagima igarenge ko kora ibiasara byo konye bituma n'ekingende umuga none kera ritukure Jumatano eseye munenu suya maragoba no muiroroye ritukuri aramisi chinsa isano ne mucha mugaso na Brighton Makori nendo twesa familia buna toba mundu tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenene ali tanga okora naro chapa muchu Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Jumaliro Ndizi TV na nechinga kichavene kana twekira se kingisikeriye tukyo moyo asomoro berwensa kya ritugo ria Jumatano asina wadete na ritugo ria mwanyo na tore ngina bageni baito ase studio aneka to semania mange igoro yelira ba asomoro berwensa bato na soil heritage ekra bageni bana baikire ase studio asimambi yaboniga gochiko bari baga dia bene batote barabuningo inde to bocho so ase to bigito ritugo ria ngo wateina kaba mona intwemba kwa mwario tosuka yaneno Ndizi TV bwansumo gusi asoko basemia wakera ritugo na kerenge njende kwamanya na kyogosikarizi anene na bali na kwara asimekire imeli byao lakini lira bali aho lyangire kwanya kumanya na lira bana bali kwanga embusure mboga leo tumeka lira bali abere libe useno waino boyo garo tumeka borobobe lakini lero ntubwata manyiga iga ase studio ende bato semi aya mona mange asega kerebosyo ase tukaraje biro bitu bya myokira asini kolende bona bato wikira ni torena kitusuka go jibusina kwari ni nyora nantora ase mayo mitandao Facebook kutanyora Ndizi TV News Digital inanzeme yo ya Facebook butu tumero ujumbe yao you like you comment and you share Waigo na bogo tubwatia sensemo ya YouTube na Ndizi TV News ende watu bwatia asimambi yabone waigo nyorantura sensemo yo mtandao use website www.ndizitv.net asimambi yabone utakole bone chingaki nyanja na bageni bane karongo jakera soko boko kwane gukori moina ali kabisa leo kabate setting mo mwanjumoli na bokorora jakera soko boko kwane moina ali ara tutebera ningo na ndeka to kumwaliga nime ye studio asimambi yabone karibu sana daktari Mbia muno muraria chengoro kwa Dr. Enoch Mautiamonda director ya Enochem Agrovet Limited kutoka Bosongo ye konia ebintu byetu ko byons na inputs jones kya mugondo korwa ebimeri kintetereje ebimeri yawo amoyo chipambu cha mugondo chindagera chietugo chibe chinkoko chibe chiombe chingurue nonya ne chimboli twaone chimbego chie chiombe twaone ebichuchu ebingare twaone amalio wao amario ama ngoga tora daktari jodo David ngoro ya age Enoch Makrovete mange lakini manyu wewe na daktari Enoch Monda daktari obuli bwe sindani osino kwa masomo ende omunyagitari bwetugo dokoro ko nga veterinarians se vet doctors trained ko University of Nairobi buya sana kera mbali bakora dana into daktari ba masomo lakini wewe daktari ere na masomo aliaye boigo ni daktari ale ngoi karato te mono karato go chiko suka go chibo sibon tangi ja se katika tiga iga nera rato tebi sense me tuyo ko lipando nera rato tebi ningo asema biona kabisa asante sana asama lieta ngoro kunga Eric Mainyamoranga gongo korane bishirika linana ikorunga Yara International currently in Kenya and East Africa tokorunga Yara East Africa biasa togondiri no egento tukungo buoyo crop nutrition biasa igono Yara
generally ne ndagera yebimeli. Ndagera yebimeli. Yes. Tebire neri kuru shirikali nene sana. Yo tate dirike ono dine tuna shirikali nene sana ne eriki adu tebina banu kujalo tebinere ndagera yebimeli. Itu abekere meri bite ndagera yagere bitari kwama bitwa eriga sarigia aingori tore bada hona dia toike ange no koboko kwanege kabisa era debere ningo asimambia bana kabisa. Asante sana Maravi. Asante tangu kunjosaya baka. Ulu se company ya Sidco. Sidco ni company kwa ni timu suru. Timu kuma ni timu suru ngeni. Yeah. Buya sana igo management ni wetena rere seti. Thank you ma. Toto jagere Sidco, toto are yara, toto are daktari ari. Igo bono ina inchinda interpret esto area kare moinari. Na voy. Agar do te bono ko jagera to nyore kurwali ase daktari. Buya sana. Daktari bono tura jagera ase enokem ya to mojo so to bigito bene enokem ye bingwada ngwatu to deri binte ego tuara anenga yego to. Hano kamwe gutoka ase building ekoro kwa Kenyoro Farmers Cooperative Society ange na Market Plaza gisieri kia magega ase barabari yetabekirie lami kogenda Safaricom na e branch yende ere amafuta Shell eri yakarukiru kale Falcon na e branch yendere ne branch yenya ase ngenjo ya public demand eito twaigwire jogo primary school ense malia building ebwate birole bya blue entambe na eno kemwe agrovet e branch ya katetere yo bano nyago kinere kabisa sali yobokorali na bantu ne demand. Yes Biasa ase enyombe yao gose ase enokem agrovet limited inkitoko nyororo agero majumira de komaje kono chiko chase yara ne rato devi lakini rato devi na inkimo nda ko nyoro ekera tari go chase enokem agrovet limited ase enokem agrovet into bwate professional service itangani omulemi obwate eng'ombe rwarite gose chingoko chirwarite gose etuko yayende yonsi rwarite bibunda ebe ng'ombe yoko kama mabere gose ebe chimboli ching'ondi nonya ne chinsu nkoni tole amariogo ao igongantu bwate extension services over the counter gose chiri kogenda gumulemika nande tori gitabanyagitari abare ase counter abanyagitari chia inaibere abanyagitari bali bakurwari etugo na abanyagitari bebimeri tokoruka nga agronomists egero omonto gochana bakoba advised gosoegwe ochorerwe eriogo eririri ya mono ligo chikobwenia omochando riorase ekemeri kiaye gosase etugo yaye namba ibere tokoreta mariogo aya ali chia inao amariogo yetugo nsipi korwa chi antibiotic kogenda chidiwoma kogenda mariogo yokomenta chinguru ase ng'ombe chichumbi awao chindagera chietugo o chiche chimbusuro awao chichingeni ne chiebituma korwabu twaoni chipamp twaonia equipment chinde chionsi chiri chigutumika ase egasi eri yaito professionally nagoeta ni gongoni tole chimbego chiombe ne chimboli echikorwa alpines na sanens. Yes. Biasa daktari tutebena enokem nigere ekirenga kiaye kyo konyo moremi anyore ebintu kurororo ndachi ko yandi bore mugwa eterane ase iriki kana dishirika linne kiri gotoka asoro rutrogusi tuchake nga yitole best igotokuru Oslo Norway toma gutwara office Nairobi na office yeito Gusii ndobwata abantu bari field everywhere every corner ya Gusii ndobwata abantu barororo bagokonya umurimi bagutarira umurimi bareke meliki ya ngakire bamu advice ngambuyo kiabwene tugutumika bono yara ndobwata moyo gosimeka buna daktari yati gukwana uneduka yaine bwate binta wao na into tobwate ge totokora ngo boyo bogo simekera buri botari ko be kuburu esenge tokwana soil health lero yani eseke kusiba ko tabanga lira balire buya litaruali good bono tobwata moyo ali atari ko be kuburu rasilira bono lero ngo kwanira tora mangana uni length ndo bwato boyo bogo simeka mana microbe tugatwara bondo boko nga yara power toma go chenge tokoroka ngo boyo boli bogo topeli timatie ke Gusii go top go nga kitura tere no okobekera kurugo ndo bwata moyo buna amidas na microbe top alafu bono buya bwa yara
every crop yani kerekemeri igokobwato bwoyo bwaye so every crop nebwate different nutrient requirement na igokerekemeri igebwate amadini getagete na wao bono igo na intubu na yara etole tubwata moyo ale crop specific yani nga igokerekemeri ngebwato bwoyo bwaye igotubwata moyo amange ali abwate gokonyekemeri akomentere ligese ili ndo kole gento gekurunga kilimo biashara biashara mwanji mari no wetena erikina nato te birigoro ya mangana ya no tonya roboyo bwase eduga ya daktari mboro kabisa woijire sana negendo na machi kweba ndo bwato bwoyo buli tokoro ngefolia buli bwa machi pia mbororo obukwana ko chimbe ko tuika bona sense yo kuri igoro ya lira bali turi bwenete torore na kitokori justi era asemba kanere a devina sitiko nere liye anto mai Sitko na abantu mbanye maite abarimi abange mbanye maite ngara batu mikere products kurwa se company Sitko ikichire bituma imusorotie bituma eti musorotie chingene aseti musorotie ntubale eti musorotie hauti na ande tikoira kire eti musorotie bwate engaki ya tikoira mugondo ndubale eti musorotie cha kire mitinyi sita se mugondo yende ya magoso yimitinyi 5 yende ya magoso mitinyi 4 ne yende mitinyi 3 mpaka ndubata kamsora kwa mitinyi 2 ne nusu ase company ya Sitko na anda sega ase chingeni tubwate chingeni tofauti tubwate cha karati nyanya tubwate sukuma tubwate watermelon tubwate cabbage boti umusurutio sipi ase company ya Sitko abari na wako nyare company kwa gore musurukoro ase tukadaktari kwa nyare musuriri kire company ya Sitko nyamena ase musurutio bituma mondra kwa ndakore musuru chetu chonse kichibwate lebo yeminyama igobona monda kwa ndali yo munyama era tagete no munyama yo characteristic munyama yo no reke bande yo korakana characteristic ya na bereko kuyazana manju marion days tv ko kwegura bageni bane bara studio simambe yabone ko de bono na bodo mari boliao iguraga niko bol daktari iguraga niko boli Eric iguraga niko boli Mbaka asimambe yabone ponsi no bara studio Nanjiri yokomboli weteraiga nanjina baboli kiara to kwa ndigoro ya soil heritage ira balidito ibwenete ekero to kura riri asorongo rwagusi torena ira balito na riri aberibe oseni nduto gutumeka embusurembe osoboyo bobe buri bwagerere ira balito ria balito ndakira se daktari muina daktari kero tena ira balibwenete ose soil heritage ngeke to minute no mwanju bani ngeke gara take komanya ira beli dire rigie osebwenete lira babuna omubero ito ntutakere ritware afya na ekara tukurigiria sirira ba tukurigiria chinjera isatu twarigiria njere biological ekubwati na mbinto kibira sirira ba biko gendra kokonya ugosia matu ne binto binde komenta egento kirigi kurukuyuma sikucha sirira ebe nemiosi ebe na makonde type gete gese bichunie type gete ebinto tokurukanga de flora era sirira okororikana kwirira bugutukuruka the physical health yerira baka bukurigereriga na bugo mayarira byerio mayene aida ne erikorokana libwate chinyeke chinene wasi chinsinini cha rira bari abire powder wose elibwata magena byamanya gutoka ngandi bwati ability yo kubwata amache wose ko retain amache wose ko miss na bugo yarira biri karuri yakiro mu busori yatikirira yasanya ko maintain crop ekero akamboso kago chana nagake boko nyore crop kya lengo ya korire ya susiri then itumanye gocha egento gikurukunga the chemical health yerira ya so ye minitinga madini ki minto kire bire asira beri bira abe bunendagera kuchase asirira so ebinte byose ngo birigere litore twamanya ko rigere ryobororo ogororo butokoroka pH yes echumbiera sigira ba ngakingana so ekero echumbiera igoro igetoka tabanga ira beria ira acidic ekero ere opposite itokoroka alkaline emine tinga nero ni watu wewa so extreme si chivere acidity or alkalinity ere too much igeko banga crops ngiri we enjoy ngigeko garitari we enjoy okonyoranga the minerals chindagara chikira sirira ba echi goso ase kemeri wetera ase pH gete yeta kire koba not less than 5.5 wose 6.8 maximum so munonya kogenda kuchigure kogenda 7 etiri kuchiguro rioka igo yachagira koba alkaline yaje gusara kabona ekyo na kiegende kamo eko geranga ira bolito liatumikira mona ase gusia
embura nero na moyande to gutumia twayatumire njirembe yagerira acidity yabeira roro Yabeira. inchi commission egendo program tuarani twaringa nande pamoja igana na babwatani bandi nindwa machivu ngakitwanyora yokurira yo kupima health yerira biya sana ko ikatura bu daktari kido ture na ase yara Eric ara demena ene bona buna inu experts kurwa sinsembo yuboy to debena nindu toireire gusadirira beririto ndi twara feeling Yes. na inu buna inu abantu boboy ngakimwa ko de mwamanyire na ebintu biruta geri mbitumeka ende misali obwalira barito nabali myaba bamanye igoro yirira barito ubuyabwa Bono egento ngere daktari akwa nanga chemical component yerira igo ne minute nga madini yali asedira ba na kiregento bono negento ngere daktari akwa neranga soil pH igento ngere to koroka ngoboro asike songo ba sa nga acidity ekero koru 7 ogotimbo ko 1 mat igongo nya komentoro borra asedira ba ingige kore to borra obo asedira ba esenge njokoru tu ibore tu sokoro chitu chibore tu oboyo bwagendere ko tumeko bokoro nga DAP no boyo muri bokoro nga urea amoya abali baetire class kidogo ngora batebine nga are ammonium based ammonia egero konye punia mache style geteiga ekore to boru bono amoya ya akoro kunga DAP and urea ekero konye tumeka kwa muda mrefu iga konya komento boru asiki aselira diagera amadini naraze aselira mono libaga bwenete ko koirune kemeli ago bwatu asetokoro nga soil colloids ine story yeri to kolinga ya to kwana igore ya soil soil chemistry and physics bono kwamanya konyoranga madini atari koirune kemeli wasimekero boyobo ekemeli agaro kebwante koira madini nge koira kwanyora amazali dun nageko arabune company ya yara tuachire bono na moyo atari kubikubo raselira wasale less acidified igento kene to gotebanga obuoyo botariko komentero borra aselira bona moyo buna yara power moyo buna microplanting yana kwana obuoyo buna amidas obubole mov ekero to kwana ke gusire ne geli getali go chime it's improved urea yani bole nitrate based amoya ale nitrate based taliko beka borraselira bango gatore mwa kwa the study ngoganda se mbakanera devina sidiko enero ikamurigere ne asmogere embusore ino oikalira bale berigia ikaneriga society at the end of the day gatore on tevine nunga kimoro bereti osinga kikwarorira beria Gusii osa sinsitu ya Kenya mwara kwa the study mwara no borrobo bwabeire igormono ngiri mwara tire obuoyo obule friend go chaserira yes wono tu abramne study daktari ngana ndo kwanira mangana yo tu ajoranga almost 67% eli rabalire Gusii is less than 5.5 ngokwanira bono even yara ngokora to that study yes turajase bakana karoje lira bali arwale nakina inu mwa kwa study ino na kora rende na bono lira bali kero kwa wale nyagitali gochi ende igendra lyo rabwe inu ngakimwa rwene lira ba karmo to embusro kurwa sensema yasiri into us it study to rely on our brothers cross company sio boyo une company ya yara ba to information ile gendeta se according to the soil test wa according unaona in partnership tu alengi in partnership na daktari as a program ya uchi kwandera na watu anyara konyoreda bilitu ya beire ile acidic mono and then also into as a packet ile ito yeke tuma kero kunyegora ntokweta machiko 10 skari kero koligere kon maega ntokweta machiko 10 lichiko lia itangane tokora otabi kora pimalira bali yako it is advisable kwa pimalira bali yako utarachi kusimeke kemeri kerikiao tuama kwachi steps chinde no mbako boyo boro bwante ko oborobia koruase ekiwango koruase company ya yara mbake kiwango ngo kotebitore kiwango onye kugotumeke packet ya moyo iri kilo ibere ora anyari kutumeko boyo nganige use kiwango kenganiga aso gosimekere kemerike kiago twama kotebi okonyora liga saligia mbia nara kwara amanyalira baya una kiriko na kiriko rekana eyo minta kwanera ndibwate amadinara atakira sekeme madinara atakira sekeme rinde gekwende liga saligia amadinaro mtuna amadinara asasokoro siemeli amadinara akoragerie amato na amadinara akoragerie tutebonye negituma ekergia chake kobereka amadinara gochiakora egasia yase ase kemerieke igobono kwanyara konyora tutara
kwa package ile to ko advice ro murimi genda mai gagari package origeri chi steps iko elino nyara konyora ligesalire gia bia sana bia mano manchu mare kana tutubwati ni noje rejo mora dana tubwati bia sana korwali asensemo ya St. France minyingwa Pedro Makere nimekuona huko ndani na Enoch Kiriama adana watching live from Kiogoro. Say hello to Josiah, Eric na Dr. Monda mwakwaniwe oyo neno kwa tebani watu bwati bia sana Andrew Matunda ko Nyamira adana walimi yumurubiri kiraunya kese adana watu bwati bia sana obosemi obia sana mwacha kire Ndizi bibia mano mwachu mari na ngenda utoma uchumbe yao kerikendora ni kubodi no bara babori bora babona no boye wonire ngabakone bagote tana bagote ingia koni aria bagote bikera bona utumie platform ye kumanya kende gyonsi kurwase bare kurwase mbaka kurwase erike kurwase daktari asema ambia bonia tuma ujumbe je na chiro ngo chisomani daktari ntotebe buna okurwara kwirira ba na ukwagere na production ya keira sorongo rwa Gusii boigo abamenyi be county Gusii Nyamira wa sensitive ya Kenya bamanyiro bomanyo buna lira balia rwali leta kelibwani daktari mbia muno lira balia to mane lia rwali letiagara ko kiso project enjire ndagara ya kame kagere kandrete kwamo even if tuma bia njira bia linge kwamo bona gali gesaba amuremi yako gore mbeu ogore mbusuru ogendo beka onyoranga amafuna sata keira gusichuni 20 akurusichuni 2 gusisa tuchoka babiri bagwechanda abalimi ngo iguturari ase account abona bauko na kero yo mate gitanyore agobeba nimbe gwingiye rangonya nyore ligesarigiya na kiki agara tukabwatana n'abantu bakurunga Kenya Crops and Dairy Market Systems na company ya Yara na Sidco tukabwatira namone county government yabo bisaba libago kwa extension services na enoke mwikabeka technician ikomi abo baringa kogenda kere sub county asi sub county kirichaitu kianda chia Kisii county tukagenda tukajiko ko test rira baiskalia tukanyora chi machine korwa ase KCDMS tuka involve also na Kaliro Nairobi na Kaliro ya Busonga tuka umusimu ulioeta tukabeka chi demo 51 ase county echichi arenge kogenda gusomia balimi karo twa testiriraba tukabeka ubuoyo bolibo na kere gento buna gitakeira se bitume kya gero ngo demonstrate bitumanga na wabiko korabuya bise kobanga twamanyire twa testiriraba na twabekira ubuoyo bolibo takeire egente kama bona kwa iweri kieka kokwana koruyara ekara CDT raroro uptake ya minerals korwa siriraba teriko baroro igonga endagera irie gutigara kere nsaria kemeri ngeri wenjoy na bebwika inenga wasi mege tabegeti obuoyo so tukaleta chi machine ikomijo gupima goitara shirika rinata abaiko kwa Kenya Crops and Dairy Market Systems tubwatiranite na Enokem tukaleta abando on board tukachaka gupima tugutumie machine ya moyo gupima rira banere oligerie ne machine ere namba isana si machine ikomi ejo machine jire kurwa ya mpaka ikomi so tugaita kera sub county tukabeka omo bisoyo moyo asaba ikomi oyo maga tigara ka go coordinate tukabeka chi manager jigo supervise gasi eyo ekara twapima rira begendo kigo kumingeringa dira balia Gusii elire acidity ya inse ya 5.5 igere 66.7%. 66.7%. No wande ndagara ya bulirega okonyora abantu bachakire kuligi ko sebagende kuchimasa ina asande ko tema kolima asirira bali bwate obotobu businini litara ruara mono alafu ekaro twa korege ntekyo tukanyoranga ligesa iria ruara rumusimu ulio eta umulimi na bakonyora mara kabere mpaka mara gatatu iligesa lirikonya koraki akonyora ekaro twakora igon twachite tukarosie map ya Kisii county bono tuka map out ngobana marangene county ya Kisii lakini county came in gotokonye nsemo ya gotoa the extension officers gotoira into the villages to jikopima
Talinga they were funding or doing anything because the project was being supported na KCDMS eyere mubwatanio yo mase kuchase the USAID feeding the future feed the future asa ase ere munga toteme kuriye ndagera mambita nyole ndagera tokuria so eno ke mean bune partner nege ndike giya chita senge njunga konyali iguriri ubuyo lya chire paka shiringi chiri busanemo ubuyo bugosimekera egatoka ngesegi ya Ukraine ya contributory asa moyo kokinali igori obugima bwa kongire ne shiringi yaito was doing poor inflation konya yakorereki igori lya mafuta lyakorereki so tukaigwe gendo gekorukwe program nga loyalty program muri mionde bwensi yorenge gocha ogoro ubuyo boiga igarenge kogeni chi point 20 na kere point ebwata 60 shillings igonyogura ubuye bweli usita konyora a discount ya 1200 chibesi chichamanya kurwa oewa kera twapimire lira batwanyolire lira acidic twarwo twamaye ngendo gekoruku agricultural lime Ekta kora badera baba bisa wane ba kira mono baba bategereri ekta bategereri iskari toje ase yara David bonogo ngaja ngoro ke yara because no edi sigari awali nene ekera no ni kumrokane no kam tiangoro ke yara yare bana karo mu abata ne na mu aro lira be na ino mu achire mu aro kana uboyo butakere ko konya lira beli no kwatwerera umure bana taite ko mayana uboyo be mu are atire na ntode na ubuyu bwa tumekire asa matuka maya na ubwa sadirira beli ekara mwandira to kora study yako liru kolanga nayo yes bono mna na tie ko kwa ngore kinazi ko ni bisiwo ngona tewe ubuyu bwo kurunga tie ubuyu bwo kurunga urea moya ya bere gara ammonium based bono ubo tumeki buyo bo for a long time na boko gendera koleta ubo rasilira acidity na bua build up na bua letire problem we want kuata kusiboni that is why daktari ate aba number 1 ego kware gocha twago pimira liraba twa kwa ni point elinde kwegu agricultural life na ande daktari ngocha ara kwa ninga karwa tumikire even agricultural life onyebeke mono enere the worst that is onyebeke nyinge ego ba worst bono nakike karo tuate bai igo bono buno muremi muna toko kole program wanyo goto tegerete ukuruga na ndo chiko gendera kutume ku buyo boli bokoro nga DAP na urea ai no moro kitabo uteteyo na bango tebyo mondo because ayo koroga lira no moro yoro go mondo lakini bono kero ngukwana na bantu bamanyire igoro yeta bauti maitera botora kwana lakini bantu none kero ogonto me eduka njingi na ngoboy yes mondo danje ngoboy na kwama obeka magongo so beke big again abantu abamanyire ko difference eti mwa sensitive yandu ba difference yo boyo isikali bono ndato uwa kishire e program itobwa ntu aminyoke county ya Kisii na ande buna na tie kako okoheneki na nanza nibwate abo bisa bale on the ground ngasi abono gutrain abalimi no gutarira abalimi na kubahereza nakebara none serikali timaite osengwaro re serikali serikali na era ikaro yacha kugudwa nga magana ya abiri bubelira bali abiri bubeli igo bairana into blends ande gento kendo kwenda komanya ngoboyo bwa DP bwa tamadini abiri obole nitrogen na phosphorus lakini amoya to kwa nanga microbe iga bwa tamadini ali ata igo you are enriching more nutrients to the crop nakekara tuate ababono ntobwa tabo bison the ground egasi yabo no gosomia balimi na kubakorera trainings na kubatarira igobona abagusiye se babe taboni una togukwa bamanyire ngoboyo mbaro bokuru ku microbe Via sana karoto kasemba mpaka embusure eronesa dira ba usena ki erongo sadiri para kusenga ki to some extent ngote bitora balemi embusure ngukere asadira ba kogere embusure koragera mono korua serira ba nakike omindago chireino ogokonya goso okuobuyo eniro nyare ko maintain standard nere gose kiwango kerekie amadini era serira ba nekera tokora to buoyo etokomenta amadini eri aseri rabairinde kemeri kyanyara gukora naki kyanyara ko tek konyorore kiwango kereke egetuma kere kyabere ne gituma ge kovere metinyi mengi ne gituma tata metinyi sta ntu ase kamere gituma tokoroka twiga kere kyabere egetambe kigasaine koragera korwa seri kigasaine koragera korwa seri twige kere getambe ge koire ngaki entambe doma dore kere koro kutembo
ekitokoroka baba yao kero kege koragera to the maximum korua seriraba ono kerge aragire kurua seriraba nkonyorore madini ari nkokeyare kiwango kyango kora ngokeyare nane twonyore mbure nyingi nero kere yabeire nyingi igentonke tokoroka leaching okonyora madini ari akorena anyare kobaga gokease aseriraba riri nane muna mono gotoroche mbure yabeire nyingi ariraba rinde ngokora naki nkoirurire also ngotebitoro murimi ekera harvestirie gituma keri na intugusi tendency yetu ya gusiga iga kero muntu asamuire gituma keri ngonyoro muntu uchiro unachira masakwari oirire chiombe amasakwari nari arenge iga koruna ria chagete ria ragire korwa seriraba ekeri aragire korwa seriraba ntokutakira ntoira niri sakuri twari kenyera seriraba ime irinde ria iranio bato bumu aseriraba igo bone gitumana kero kikerekere on the ground ngukora kere ngoragera kere korwa seriraba yeah buya sana ndino jimbana nanda tupongeza omurobere badaniri nyaboga dena mbuya mona sobo semyo buya sinte nyaboga dena gaki tiga batokonye kiagera igesa asorongorwa gusiria keire na daktari nabageni bandi bakwanire twarene gokibosia ndo kigokonye garuka sungwoli kurubunya meuro ade aneno alimi yomurobere ogokiwe sana asobo semi obuya tokwenana asimambi yabone akubori ine obuye kero monto ekerengo obuye monto akobeka asegetukura ankeirere gosali ebimeri no obuye ono nebimeri nendage neriawo obuye buli bano monto akobeka getukura semuremire ono kusimekale oyo ale direbanga abantu kobeka obuye buli monto akobeka ase kamako ngosali bole lira bona ngaitani kamine tibina ekigwango kiriokobeka bono ekero togokwanera igoro yo okobeka ekigwango kiobuoyo asege tukorogo sese omogondo orio obwate ng'aki kebwendete koba keng'ani igo togoteba 50 kilos ebwenda kwandeka ine ekero omoremi orio onse pi lakini nenda abande bagotanga uchumi yako ngino ndoli 25 which is wrong so 50 should go for 1 acre bono tocha asege tukora ng'aki okobeka obuoyo bwao ekiagiriga chekenyene igebwenerete ng'a 5 centimeters from where kwabeka egetuma keri kiao gose simba kwabeka gose twiga gose tembo 5 centimeters from where egetuma keri kiao kwabeka no gwenda kobeka obuoyo egento ngero tokoroka planta ne machine yeri ekokora ogosimeka lakini iye ekokora in large scale so a planter is accurate ekobeka 5 centimeters ase abeka egetumaga 5 centimeters apart yabeka ki obuoyo bwao lakini bono ase ng'encho Gusii ndobwati megondo torasimekere chi plant ndobona togwaka egetukora nane togwaka gochimaga ari samara bagu no gwaka erinde giako 30 centimeters li spacing yetogokwana oyo namanye togomanyo bono ari ase getukoro ime obuoyo bolimbo bwana togokuna getuma kiao ase ng'encho obuoyo bolimbo gokuna sometimes it can scorch bari ase chimbego chinde ababwate chimbego egento tokoroka ng'a amaranth species iye koroka ng'a emboga mine bwate ngento tokoroka ng'a dormancy ere prolonged lakini obuoyo ngochi bori bwachangia in a way yogo break that dormancy but ekemeri nge bwana togokunana no obuoyo bone ego scotch because na bego scotch elinde eite the active part area gokora germination bone what happens asege tukorokiao igoto advice umorimi weka between 10 to 15 grams ng'aki okomesha gendeke ligike ekebangi ekegie soda wasekia amacha yechuba kigechirali we talk of 10 to 15 grams gosege chike ketokoliera so toliko enda gokomesha rege chiko goseke bangi ayebono komesha the first time ukobeka iga orosanyi iga kwa manyang'aki kwanda gokobeka but rende the more you increase ekero tokwanera okogendera komenta ekegwango kiriokobeka because you are supplying more nutrients so production yako endego na kiyo yongo gotebia renge kero kobeka bona kero tokuru 50 grams I mean 50 kg yo boyo pa eka goko genda 75 to 100 egetuma bia bikobeka bibere bitatu eseng'enjo you are supplying more nutrients so daktari azimambia bon daktari mwadana mwakore process yo kweno kina mwapimirira ba asoko konyo murimi ng'aki orato endere na kimwagendera anika imwikire anika imusukete kuchibosyo aserende kubimarira be mwakore simana
of course the face intangani elitwalenga gukora eitwalenga gukorera umurimi free njaera lakini chi machine no nyambono mano era Mobsanaro moriana machine ngikoroba ekoro pH meter soil pH meter soil pH meter yes chi machine we sourced them from the US there are others from China and others chire equality ta utanyale ko era tanya ko bari reliable okonyora nga readings echiko fa abera kungaina bego kungaina ase bono iga our technicians here bago koraba umurimi yako ma 100 shillings ogenda mugondo mupimira liraba that's just transport so we are not making profit we are not charging a farmer anything on top onyorera ni advice because abantu bari sikona abantu bari trained again tukende igoro ya amoyo our staff at Enokem were very trained editokoruka capacity building bakoreirwe nyingi sana such that they are able to ask you nga area kiurwete this map to create is able to tell you ngonya ko urwete korwa bumurenda for example chi what they have been mapped nga kia acidity level ya arorega ko ekororekana so they are able to give umurimi obwoyo korengana buna engineer tu apima tukanyora machibu nere buyanga ekarato wa apply lime ngobe katore lime masi bitukora ine method ya me tukora microdosing ya seket egetukora keria kama miabe obeka na are tokobeke kebangi we don't want too much of it echikoirana nilira baguchia aseka ba alkaline because now kubweni alkalinity ere ngongo mono kubweni acidity so nakitoko tabanga strictly umulimita achikutwara notioninga kubeke nyinge bwana guchikogesa sana yeah endagere itu asimeka tukabeke binde biburonge asike kwanga kaligeta keire eya me binde ikabereka paka gatatu yeah asenge njonga dewa epo konyora endagere kurwa siri diraba madini alitu abegeta ase ugoyo egatoka nga crop ikya enjoy ntoka endete gupima igo chi machine njiro asikira sub county oyo utari konyara ko manyanga ningo ora agenda mupimirira ba kesi mieno kemuna bago tebengo muntu orange gabo ni saya cho saya ningo there are 10 technicians still bagenda ko kolega si chi machine iko no chirisa biasa na bon tenda na as sidiko tokira na igeka na bon to baba bategere ska ngwada no mugwate types of jibusuru mugwate tuiga ande mone mwada papa yao ndasimaka tuiga kirengaki nesaririra ba tuige ose nabona woto ose mina kero ose nabo njeri kwasimeka tuiga kwasimeka yende kwateba ose naki naboto ngo advice tora bale mibaito ekera kwasimekire mbusura yamo ntori go advice konye simeka mara more than 3 times aso mugondogo kugera bono totebone mbusoro nyo kwasimekire tuiga ose kwa irire embusoro tokoroka tembo 73 mugondo embusoro yenkoragerere mono within this period onyo kunya kunyeiro marange nkonyorora bali uri akona naki liakeire yani endagera kusoba tobori bwaye wakona naki wakeire embusure kwa makonyora bono the third time gusekiri kwanye beka mugondo yakeire ligesaria onye liarenge muna togotebe embusure ya tembo onyo ko ire packet ile yamo ya kilo ibere ebwento kwa chiguniko chakira 8 mpaka 10 enekero usimegete ugatumeka boyo bya ngoba tabinde ase demonstration ya matu akorete na amoyo different tofauti ngoba tabinde no twanyoreta amachibu alingi so ebande ekero kwanye simekire mara more than mara gatatu nkonyorori gisaria korena na liakeire nabo konyoro muntu embusoranje simegete the first time ekama bya ekamubekera bere the second time nande igateme abali gasarika keiko na bono ria gatatu ukanyora bone getumeke no gesimeka bone gachi kaba gatuma kenge kaba na gatuma kanga gatumani idine bono kwanyore ndagereria arenga aserira banotema ko supply enda oboyo bori nkonyorore rie getumeke ge exhaust rie obotobu aserira bariri bono gabo to advice yo muremi kere gwa ikirega nkoro twa advice ochire getumage kwene ngakienke ende kyanyore ndagera endaga nebe kere nkere kirya kwariga sabono munaga buntu bwate bitumege kuruku simba egimitinye egekogende mitinye ne eginde to makoruka ebinde to koruka duma getumage na karuki kumyoka bwango gekumyoka na karuki mitinye tatu
3 twamanya komunyoka kari gakorokwa sungura egesusu ekenyene karokune mitinye 2.5 gakone naki gakoire rige saigumana nawe kote bituma byetu byonse byeminyama nere simbo nabokore mnyama wibi na react negitumana karoke nabage ko baiko ubiya sana ambake garanda to bigo ngurikane ko bori engurikane ko bonna mudana rombodi bonna ndi to karana jibande jimukura semekange na bara chamite sana no kande kwanyo na chamite mutaku bonna nsiri je ko ba ingo kwande siri ya aserero Hira na good morning. Dimwensa kiambia mana sabagani ba sugeli kabisa. Na naodena how much do you sell 50 kg fertilizer? Is it more than 2,500? Wena nyona kurugesu akubono boyirenga mokoni 50 kg. Obu wa 2,500 ya kwa no bwa sirio oliruta kwa abantu obole no kem go so konyora kinsagia chiri chikugora kurwa no kem igo ikabobe mbole igoro mbole bwa serikali gaje kumanyana ligori aje kumanyana ligori nduga uzina wana muna micropo to kwana is between 5,100 to 5,400 yes ikero mone mia karare na tutegete bana mambia tu boda mate ata ke production ingia mu yago ligoro aganya liga sete liga mu anyo ale na 2,500 agina tara ma usedi na bale ni sare gete ai yakira ke to kuma somi na kete gete anyo liga sete ujibusi na kera tule na sitco to bana yara to bana enokem asoko na onyo ale ebintu mete jidu kanjire by the way ono ine bia ina ya ngo bwana buna this tv na boko nyorana eduka nero na beko te bina sitco ngo bada ni abonyo to mai Usukonya itu kita waktu ini boyo ya, bapak ada ributan. Karena kita waktu ini ada sense boya. Enokam onyore bintu bide certified seeds uboyo ikyara bana baruwe bari kirenga. Wede enokam ada bide namba kwa kirenga kyo kopima dira ba. Abantu bitu bakonje. Bakoli taxi yako oneri uboyo ayonya ko chandika ikyara era inkiata kitu konyora kurora. Kinene na bali kidi njira yo kwenda kinango sire na tore asuko kinia iga sasorongo rokusi. Bono ndibondire gega ili chendra ndiye ko gara bitwana jasmiku sindu jasmiku kato kweta do dana mundo no boya tabege umundo ne ri dabatara manyana iri ruharete opure muno no boya tabege ngweta dara to nyara na mundo dana ke ota dombo tabege tiboy no boya tabege daktari usatara manya na kiata ke to ko opure mi boya ko chakalira egente getangani akaroto pi meterira ba ngomanya torenga inkirira beririre mete so ekarato kubeke bituma biria nduri gutaka to bibeke kuchime kyara to bibeke kuchime bantu mbara mbagoje kubirora basome and we are happy that they have been able kororeta bauti yinga ebire elibito to kubeka ngana pa ebi kororeka ne biya kuba biribire ime einere emwe ya moyo kubeka to kujiruka demo plot akarato kuchibeka njiriri to tagete omulimi aboliri swali konyorora no ulio manyana asitwa beke demo plot yeito osomi gunere na bakonyara kweresa umuntu kumugori ngakyaye gwakorire ndagire yere para ya mete biye egente kama twamanyire nga oburemerwa bwerira beri ngento gete twamanya korete ndagire liyetakire twabeka aroro twarete mbusuro liyetakire twayebeko embusule to kwana ngwa boliri swali nga nere buyo osimeke getume taipwe ya muri yoka na ka niti komentera niga bwe gento kerega na bakomenda daktari eto wa device emisimu to bwata buna bono kusiererenga ebere engaki embule nyinge elie ko mutinyo gatatu mutinyokane no musimu kabere bunoyo apart from moyo koreka na elirino na bera abo emisimu elie nde ka bango musimu kabere gutwara embule nyinge so eyoke egoto koranga ndoko nyara kobeke getuma kerige kuragera mono enkaki yembulenke ekiagereke kuchikoliri kali uchikobereka onyore mbura yakorire yasirire ige minute umulimi orosiri asara so ngwa device tora seduka nga please go gocha totevi musimu eno ori mbale to gukani to matenge getume kyote gete koiro musimu eno ori umwenge onde okotebiri ukangante gete koira iko omweli uchikogesa masakaroka ta konyora igongo tengwana ne murobo semi kosonyo ore kiaba matunguru kutoro bosemi so we pick ekameli kerike gokora buya ne bitume evi mbiro bibangire nga nkeroge kwa masakuru kwe lowland mid altitude gose high altitude ngopiki tore nga ikwarwa ngenyoruka ikwarwa so igare gatigati gusakari iguru onya kare iguru muna guchichise mo chia keroka ndubwate jimbusuru to koraki to gutuma guchiaro onya kere inse guchie enjera ya mugumu guchinse ye guchimate ngomanya tore nga aiga ekamerike ko gendaro niki so ekare tu akebekire
ani like omorimi otabwati omanyobu ntu okonyora gitu kiabeire orio begetegeririe uchimate utakorete rira batatu pimeti tabegeti obugoyo boriwe kewango kerigitakeire gose tabegeti lime onya acid tikero agapiki embusuro naende eriere enchogu ikoragera asata keire engaki emburenke so emine titari kuchikogesa Daktari karonda to tebiga soko sembono mambigoro yobore miwaito Indio mole miata keire kumanya bono nanko primary li bagiai ana osendiru alde osembia li nekero ale mire akode osataralema ose ekerate doji kusimeka ose api ndimo mwaka na bono mole miata keire amanya na ndia kupimari bagia eta keire nyuma mole miata rasimeka atarasimeka ekiagara onyo osimekire obekire obuoyo obuoyo boli bono maite bono will give you false results ige ere buya diria agesire akoja prepare omugondo usatara prepare intundu manyete buna to collect ye sample yerira bakara to gopima etokorosia chi point chinge w mugondo oli ke w mugondo obeke chi point isano chi point ichi chiriga eyemo point eyeme ya eyende yera aiga se konchokera gutira eyene ya gatatu eyene ya kane rensa eya gatano eyigoro so chi point ichi etogokiria twarusio bochafu twamanya gwaka guchinse chi inchi gatie chi inchi sano nemo mpaka chi inchi 8 mpaka 12 asobo kumbe bwika boli ubuyo butambi kwamanya kwa leto mwaro gwachicha ira baigaria bwatie slope area amara bali kwa yabeka guchia kama okerime chi point chonsi gwa collect amara bali kwa yabeka niamo kwa yaburukania kwamanya kuruo kwa yarubuni sambu bone guchikupimwa na bora rusu enusu kilo yapimwa pia sana ekanongwera na as Eric Yes. na tuwapime lilaba tuwabekire obuoyo bune kana yata keire na tuwasukire gochibosi ngeba ratokara top dressing Bono egende tangan ndara kuna ngegora tokora top dressing number 1 egendo ngereke tuwa kwa nangegora chidemo chigokorera buya mono kubwe bintu bire bali because into we are experts we are doing the right thing ndo togokore bintu buna bibuyanete ali se demeri onye no boyo tokubweke kiwango geria takire embusiro tware teri eri twatebe eri tutagete kobeka bono kwamanya konyora nonye no murimi nonye weed control tari konyara ebubi chire mugonde ebubi munego soka ga yara riro boyo gocha toro tokwanere ngeko rotari bwenere tugosimeke getuma ne chingende ngorera esengenjo by the time chi egetuma gyo soka chingere chi ali to boyo chigakora kare egetuma bono geko soka ruari gende nkeyo kwanyora mazao duni bono kwa mbori ngekora tokora top dressing iwa top dressing obuoyo bono buna amidas osa micro top ngekora tokutumeka se top dressing ya sibituma mono mono eso kukwanire bituma esengenjo na bito gosimeka mono ga na kiendagire ito abantu bagori bokumamuga bali bokumamarago bono ngekora tokora top dressing ibwata high nitrogen ibono ne songo kedende bali bachiete class kidogo li dini ndiro tiambe kese kusinga li dini ndirororo libwate uwezo bwokorosia mataba manene amato gasia eningi amate toko so ebese ke songo is the engine where food is produced endagera na korosi no bwate lito linene bunendagerere nyinge bunendagera ko be nyinge ebituma bya bikobeka amazako gende gore sengenje bituma bikobeka bibere bitatu sengenje ndagira nero lakini ko konyora lito lire like igo bono ndagira tesaini igo bono top dressing mono buna se bituma igo togokora elinde tobeke lito libe ligale elinde libe health elinde lirosie ndagira eisaine ego tobekere bituma bito bibere woko nyora bono buna top dressing ese fruit crops togokora top dressing number 1 to rosirito libe buya number 2 to rosia matunda aba manene number 3 onyongo nyora libaga ni jengwanere ngeko era kwanyore ndagere kwe bono buna avocado kobeke bisi chibingi yamanya kwarura elinde tokonye bisicha biri mbibu anyongo nkonyora libaga onyore libaga bona bongo kwanera mangana good bono kwamanya konyora obuoyo mboro togoroka nga nitrobo egendo ngere tokoronga nga nguvu ya kiume ase binadamu nero nona asekemeli yes onye nguvu ya kiume teyo asekemeli okonyora ekobeke ebisicha na flowers yabeke bisicha yabe binge byamanya kwaro buno mulimi yore smart ogokora kilimo biashara egesicha kama muna keku ngikiyagu ebesa litundeli nebesa
kwa mbwatire igo bono tugende tuko minimize okugu kwebisicha nguvu ya kiume gochega li dini ndiro liborete igabu liko konye gendo tukoranga transfer ya pollen grains yero mwange seke Gusii orua sensacha echese ngungu elinde fertilization take place litunda libe onye nguvu ya kiume te yiyo koro kuboron yirese bwo koro nitram igonyore e problem egento kende onye nguvu ya kiume te iyo ngo yore gento kero tokoro kama tongorori ngiye garo nyora matongorori matongorori ale ngora bungorore aicho liego eguni amange lakini omo nyora muguzi yago getenga bono ntu agesete to kanyora matongorori mungina go tenga ntu anyora chibando chigete omo ago tenga na nyore bando yogo saba amatongorori ali akoretwe sengencho boron teyo bone kero okonyora mwango kurwari go rese tokoro kataso siensa cheri goraria die kugwa mwangori nguvu yetaisaini kwanyora matongorori biasa mwanju mutaka sumu tumagete turakwana nambaka sinini nerara thina chibando ekero bandu monta chiri kugura chibando umamura gosemi ina daktari thina chibando kiata kiro tugura ninga kikia usumeka chibando kete nande na kinera kurigiri na chibando chiko mwariges kera chira seku kagari konyara tore tokobato ko mu advice embusoro ne riara nyare koira kulingana no musimu oyo tobwate ne chimbusoro chitobwate nchiri chiko ne kago tema chiko enda uwango chiko ireke kigeta chiko ireke gitambe nane ngo tema tore kuramanye rira bali aina na kirire rira bali aina kunyara re koritaini amache kusindi kunyara kora kindi kunyara koritaini onye ndi kunyara koritaini amache nto kunyara ko mwambusoro na tore for example tembo kuse simba embusoro yetagete rira bali atwara amache ndi anyora amache ngono to ko mu advice ire embusoro rira eritari consume amache amange ekonyo amache amake so that rira bali aeri amacha ali akoba holder se rira baliri kwanyara konyore musire yakore na yanyorire amacha ali atake ire nendagire bwenerete igo bono nkoena na tura advice ngakiki nande musuru kyo ranyaro kora naki oranyaro gusimeka edire nyaro kwarige nyaro kwarige sa ndebra ndaso mutumo kyo dakita tumakura na bande tumakubara na chibando jijigura igwa makonde kwa undiri wa mutanga sudani na kurena kwa mwendo nyori idiyoga ndiria makonde ya chibando chero makona bo ngiye ko gara tuna ndia bali asere ndiri kaira chibando jigasarika kusino musimeke mobe usine bidu bitako kanete biya asumu odi kyara tenda uta deyo more mienda takete nirige sariko balige kwena tore korwa sense mire ndiyo mutumo ko musini ndokora enda turatumuka asini tumakwirana asintundende yakabirande yomwele garatole na Dr. Enoch Monda korwase Enokem Agrovet Limited imambi yabone yotwera kabisa na otorineri korwase rishirikarine underscore liaya no torina mbaka korwase zabelia sidiko egon tukone kina twese kwa jiramo na ndubina Ndizi TV twene kina maete na batetina tani masomo yegerasyoka aldo twate bana jiskuru jeto nini nelina togabana amasomo nana yoboremi igaramaya ekyagera atogojaga sikorenjara togaraga siende korenjara togana skuru ye korenjara togana twaleta bageni bakerengejo batusemia amangana anyina yoboremi eketwakorera kuneta turanda sensemende studio turaligeria birato tumakwirana atheno ni adibati eno kemagara tedine na bokwenda setukali wanyawale bibiri bitatu asimambia boni eno Ndizi TV kwa sumo singana turasentundende yakabiri Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii bitume bingameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbure nero ubuye bitakabike omongi na baskaria ngatuma ite na chiri kurigire bitume byao mbiameti arafu makonda utagotiga gutena kina abugire nkona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukendi bano no bwachira makonda imogete kero bukendi bokani nari na makonda akoimuka bone siri ne omongi na baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke korukunga Enokem Agrovet ego twanyeruka Enokem Agrovet ego toko muchubo songo no konyora mariogo aya gwita makonde amariogo yoboke tuna chingende chibona cyangere kuri gisaiga manyarora kyakakire kuri gisa kobarira ngoyo buri obuya
ogosiarire ebituma biao bichenje bibe bimwamu amina tari obwoyo bwoka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege naeta moisonde gari ngarore ng'ombe yao nero ng'ayang'ire kunyarika ng'abwate amagecha ngochisibiande korende gote ngochisiberia amache yayo mong'ina omogeremi bwonchoreire na Enokem Agrovet amina Nick Maine tarira Enokem Agrovet imeyumuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusagerunde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo bachagiro Orusagerunde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Keresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika wana minyoka engende kai omong'ina wachirego tigangende tukanalerio obuneka ya tigamyoka engende omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo shiobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii esukuru y'okwegerya oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nigiga okumanya buna mpabwata obukoreri obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekirengo gya A2 B1 B Automatic B Professional C Light Track D1 ekyo PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE Heavy Trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B Executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi oratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriye gikurigiro y'obusera bw'oburunde bw'ekigali gya NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii Mbiyamana manu mwanju muri Ndizi TV karanda kwa imeyo moroberi obwenzakya lakini dore ase kingeze kirigitu kingambo ya bono mambia anegro tokoreri goro yobole miboito ase twero tware komorekera na kolire nangaki obo odira balito lya vera soro grosi eri arwalire na lya arwade ngakiri korosiwa ikiagera na turanya beliga sadiri gutia sama twarbosio asiriga sadiri giye kardo na daktari enokumonda oinero mo director gwensemeri go semo director Enokem Agrovet Limited gotoka somo kyobo songo anigo tonyuri alenga yego toka alinga kyokonyora ebintu aho biryotagete byobolemi none Mario wanaroro embusuro neroro abo ikorro gwenyorere asenjera endonge osensere enjera ya mutone neliki mainya oinere korwa sensemeri ya yara East Africa
Litu ajakanena tena ni shirika. Ndio kwa shirika kubwa. Kiona nakonele aze mambi ya Monica na tushaya mpaka kwa sensemo ya Sidiko. Quando bambolina mpako ero mwa mpako le producer ayumbadaye nishikote yumwe tantrena na asingambo yeto ya abono mambia yamara machumele kana tutokwa dinero Ndizi TV kwa smosi nara kubona can we use organic fertilizers on the same piece of land with these inorganic fertilizers how often are we to test our soils yakorgonere nyabando of matunwa akorma nyabando no mar nyabando by the weekend nyabando kurasa matunwa gesima akobona lende can we use organic fertilizers on the same piece of land na inorganic nande nkale ngatora test dira balito often to test dira balito tigayo yarara iraneli igorende to tumeko organic fertilizer na inorganic asi kama twende tumekwana daktari atabi how unabanya nanyo rwake how often tigangerere gantebe organic fertilizer nabo kunyetumika lakini egendo gwenda kumanya igora ya organic fertilizer eco release nutrients slowly and the crops we are doing right now chitoko nyara ko bato gosimeka echi chinga kichinke kwa hiyo yago tebana bwate mbusuro ekoira sungura ekoira metinye bere nenus akiro chanya ke ko release toteba like nitrogen ko ba released slowly lakini karo tumeka inorganic fertilizers madini ya kutumeka abu na abu organic fertilizers are good na boko nyetumeka ekero bwate perennial tokotanga perennial crops chirichiko bera for a long time kwa shamba but rende just go for ekero to bwate bimeli bibi keto biko irenga kiange just go for inorganic fertilizer. Yes sana daktari na branyo na nyuru ko so asumuru brekna kubona often abantu ralira ne kali bwate ana ogo test ne ekero mutatarasmeka goserira baliana bakona mmochekera tarasmeka kinwano ha ungarenga ndimo mwaka gatatu mwaka kano mwaka ukiwasimeka sungura garogota twiga nano testi ogote biamono asogo testi riraba onya ngwanya go testi igogo testi rimo otaraji kusimeka onya gwa testi omosimu mutangani acha teyo go testi omosimu kabere ekiagara results kiri kwa nyorete no kubeka sasa mitigation measures ingingo beka no organic fertilizer iyo umburukani ngoja kotabana ni nguyu kutumia organic fertilizer na ndega kutumia inorganic igari maji pete kiagero direct into kende water retention ego chikoba igoro because inorganic fertilizer improves that water retention nga kitoko tumia lime ili twatebe eco reduce soil acidity duata banga injera ya mono microdosing eliyo kubeka sevi evitukora sevi kama kwa viriase ogosimeka injera yende no ku broadcast eliyo ku broadcast kwa manya kolema ekaro kwa nyako kutumia method yo go broadcast igo broadcast 1.2 broadcast no okobusura 1.2 metric tons echichiko translated to how many bags 1.2 metric tons that's 1200 kilos which is by 50 that is around 25 bags about 24 bags 24 bags ko beka seeka bono tudinya kupima nandirira beli ase miaka kati miaka 3 mpaka miaka erenga miaka 5 ekiagara bono kwa ilikuwa bekire nari nande kaura acha kwa reapply nanda again gendoki the line lakini kaka banga ukobeka asege bitukora minute unya kobeka kirengaki lakini ya machibu igararari alikuwa nyoreta matanga ni wapimete eise kabanga nota getiko manya teri bobe ko manya budi ya ubunega nderete koba ni lira bateri bobe ko manya kero umwaka onya kokora microdosing wa etoko te check igo onya kokora kero umwaka once a year ikoko karase ngenjonga sometimes amache kara embuna wane mblere nyinge ngosibiere ya wash so you want to know a effect endenere ya beire lira baliane ko change pH ndikenderete ko improve ose ndikenderete ko ira nanyuma ikona kwa ne chintu ndaiberenga onye ko gutumia broadcasting elitwata buko busura minute opi merimo in 3 to 5 years lakini onye kere wakora microdosing pima gendoki kerengaki ni isaka ba wakora broadcasting onye services yichire as affordable as they are you can be testing kero mwaka kumanya the well being yerira diraba diraba liane byaliga ndeta ko mechando teyekera gopima nguli kwa affect diraba banjirende yons yeah nande daktari ngata bwana tokota babu na ikagotiaba ntomanyete muna rina te bali tangana kiwapi mirira
kwa manyire rira acidic tuakorere correction measures tuatebiru buoyo bono tigana na DAP tigana na urea bono rero nya gusumbuka konyora chikarama chigupima bo Via sana mbaka tuira nasi mbaka nere aratebina mbaka kibande ki mutuga yararwa ngegwera turatena ngero munda wedo mugono tena chibando kyarwali ekibata makonda ali daktari na bato elio andana sidi ko mata chibando chimbe ingie kogera una bono tubwate kolami na makona akori bituma na makona tu anyora ta chaka akori bituma ntona une company ya Sidco ko advice toro moremi kire musonere bana rebauti ase afolami wa mi na kito ko advice moremi ta kire kwa siare riogo erine kwanyara ukat amakondari naro to some extent kera ari mugondo arire bituma ngo affect ya production yegetu make nana makondaya etogotebe bune season ya kwera igo konyora makondaya etogotebe likia makondaya akolei asedi tukelimo likonde butterfly eri ekolei millions of eggs so bono and it can move a very long distance within the shortest time ikomono konyora makondaya na bora nyore amagenari ya nuara serira ba aganyali gitumi ya chakere ko soko kwa makonyora makonda kona naki achakere ko ligetuma so all most of the varieties in Sirvana about yase utiasa makonda but we are also working with technology iri tonyara konyora ebituma to nyako improve tonyora biko temako amakonda na temakori tari konyara kwa affect no ndi bitumbe bya Sidco makonda tari konyara ko affect to that extent iri na nyariko binyare gusira nane ntwabwate ase demonstration chidaktari ateba demonstration 51 across Kisii County but demonstration ere motu akorete tukanyakora in three parts aso moremi atweta kagondo it was a small mugondo lakini tukanyo divide esto abegete chilaini 10 by bikamago 10 igo tubwate bituma 120 kera in the three plots ase plot ya motu avegete tukaro kyo moremi kera practice ya kawaida gutumiko boyebwa DAP ne practice yende tukatumiko boyebwa eri tukoro ko boyebwa koro microp another practice tukabeka microp plus ngitokoro ka agricultural lime ase practice tu anyorete mugondo tu avegete microp plus agricultural lime etu anyorete ase bitume bi arenge 120 omorimi na warusite egunie yamo ere very clean chigorogoro chia etu apimete kari to harvest akanyore gunia yamo ase plot to abegete microp yoka omorimi anyorete chigorogo chia renge 30 alafu yenda abegete ya DAP ya kawaida practice ya kawaida na uto anyorete chigorogo chia renge 15 so you can see kero before tutara aswaga ari tu apimete diraba tukama konyora se pH tu anyorete yo morimi ya renge 4.8 ke minute erire acidic so you need to come with them to koroka agricultural lime no boyo a different from DAP erinde onyore digesariri yeah biesana mbak manongira na egenda egenda ngerente te kokonyo morimi egenda ngerete koroka calcium bunere important ya somonto korosi mifupa ebe very strong esenge nakiga karagaro ba igurenge mifupa ya onere ba gotenga eat food rich in calcium na boy gono nege ekemeli ngede calcium ndete ko konyo muri calcium we korobe gete calcium enough asekemeli kiao gotangere number 1 70% disease infection asenge nje korosi the outer cover eyi to koroge skin ya kemeli ya bengong even from disease attack and also pest attack eyero muna makonda yakonya kusumbua nini aphids and leaf hoppers na vinto binde timaitinga amakonde tu general to koroke kebusi so igo oboje bonata babokoro ko nitrable mobwate ngende kitokoro nga soluble calcium 100% soluble calcium ego konye kemelia rose the outer cover na geko era timaitigo sononge enzang explain ngento ekemogyo na geko gera okonyora litoke libarugete umuntu te nga bona litoke lisegete nga litoke lyako leki yakongire which is wrong ego litoke ligo seka liko leto buruire fungal growth yacha yalete ngento nga secondary infection litoke liria gunda no ire chiro muntu tari kugora kwanyora gosene cabbage ririe morakero rekero yabungire ekere mbura yature yateka you are getting the point kwamanya konyora bono bunu murimi esengenjo yateka kwa rusi ligas so we want to make sure nga outer cover
ye ekemeri yakorire ki yabeire nkong go supply calcium through using nitrum. Ibiro betu bengana teu jarara mono kabisi kiano jijisir kora nyisi sato jidoro korongoro beri konen da producer ngonde bere na to mente vitaribike ya bongo tu ngonde bere badai kone kan ngore na daktari to tebe na pantu go singo da no bori mabua keire osineri valia sariki ninga niko tabanga ebinte byonse byabeire Gusii obole motu bwata bwakeira so maene lakini ekerongo bori go daktari ekerongo kona jasinini usikorire kibano girimo gotebe sambara usikorire akare mu mubegete nabokanga ni gastore lakini kibano isasere agia na bori so daktari ninga nitiko teba nkin clarify gente kyonga obole mombokete lakini nainde lira bali yarwalire lirito bwataike such that productivity inga again ndagera toko gesa korwa se unit area yabeirenge teriko ko baroro so okonyoranga ekina kike changiete mono ni isaka banga nkungacha tole nga twabeira abange emegondo yakaire elito bwate nduranyara koyetumia toke sali geso lirita keiro ekiagara enda injire ndagere kwama acidity ya factory productivity teliarari telio nganduri konyore endagera ase unit area rio nyagwata keiroge se bona litwata bangu monta ko gese bunia korwa sasa nini chira ini jinsi nini ya na simegete endagera actually the demo number 52 ya renge kwa nenjo monyene and no technician knew. I only went to my workers ngabata na into let us practice what others are practicing out there. I harvested from a very small unit chibunirenga ibere na ande bitume bino onyene okugunda mbichiti kugunda the best harvest na twali over time yani ngati nyore bituma bigunda roro na kingo tabara nga acidity ngo affectira mangana mangi response ya chemicals chirito gusiarira mugondo terikoba buya if these crops gose na yaba weeds tutagete gusiarira gotorgaliririo goite weeds njiriko kora buya ekarolira balira acidic lakini ekarolira balira nga it is within the normal pH ekaroko beka response ye chemicals chirito kobeka ekoba buya kwanyoranga kuirolera wona acha yokunya kuirolera nkokaletiki nkoyo that saves yo mulimi chibesa. Yes, so we need to make sure ngalira balieto dia pimiru. Number 2 twakorire onya lime itakeire goso bwo yoliaruka nitropo bwa vekirwe egarira balito lira narari inje bwe komanyene gento kelia teba nimbwate mango si chire grafted na retere tukuru meru ekaro calcium ya bainse onya tinda pimalira baliane nkabeka ganyora amayamba yakaragwe akinira abira manene kabisa akachaka bwatika egento giya chitiko ngonya na moyo ayabwateka calcium akamacha kobanga gesaro libon lakini konyatikire so much na anda ali arenge kwateka obo maene unateba igarenge kurwara koraki atonya yeah Wisa daktari Mwalimu Gembo kwa Bembe Boys boarding tuko pamoja hadi mwisho. Asante sana na walimu yomoroberio anda tutobwati biro bitu byarake ndero twasio yomoroberio na ande moje linde to segazo to se mwalimu kabisa tomo bosemi na ande moje biri okay then I say hi to Eric and Josiah for the best result in your farm. Use Yara fertilizer, Yara farm productivity. Asante sana oyo mbili okeyo nero otomiro chumbe ai asimambi yabonio dagete likyo kwane no ya kwanto ma ukwana bono chumura ukoro ngoberio na ntoro beri angikande katuji ukora totebena ninki ora totebiuro ya Sidiko nigera monta tumeke busureye ajo tenge montara gera tumeke yara namna daktari jo tena inki gera monto taja eduka yane agende yara uyu mete mbore kiro monta ara kwane agere egine eyo mo kune kola tena ngaki ode bana takiri ge tukura obe kichinginda mone chiba tiangwane re na ode bana aki imukiba na ndenjinki bena na barambeke amagosorin gloria se ode bana wali mimoro bela ode nisho ire bia kapsa inki gera mo remi takorai. Number 1 ekero togo smeke getuma ne chingende asengoreya na atebai chingende jikoira 3 to 4 days chiasoka egetuma kira 7 to 10 days njibire bikoira 10 days depending in a condition yeli rabanga kira kwamanya konyora muna chingende chiasogete chiro chinje igete gosoka chikabeke meli bono chigatume kuguyo mapema una chinza chiro by the time egetuma gecho gutabuka gecho gosoka 10 days
Akigende ngeyonza. Top player. Top player ajite. Igona ki One wa of the best. Ekero utagete ko bomuremi ule smart. Omuremi ule smart. Okubeke getuma kiawo elaini ye. In between ye getuma ne getuma kende yani elaini ye getuma ne getuma ye to 75 centimeters. Gatia which is almost 30 to 35 centimeters, right? Yeah. Beke chingende chiawo. But inde singe njorande konya kotebinda bantu gaki. Tiato tige kasumbe yo toko buruge bituma physically to le no bokombe mugondo to bogirete man rimime toko buruge bituma amario gona ro yo ko buruge bituma ogwa mono na bolyo mondo li swali raisi egento ke ko bombe mata bantu bago tengo ko buruga kwa kabiro ko bombera marabege sakwe lakini the notion behind erenga ngembe oge goja ngabono ngo support yo egento ke ko bomberu marabege sakwe negento ke ko rukuna lira boni ebiyaji emio ebindo biribiko bikonekrosa igo bono squeeze ke tuman koneta kerensa tiga kasumbi esenge njongo teba esenge njoto totage tokuburuka na mariogo aebeka ndo bwata mariogo akuburuka bituma beke bituma this section dogoroga ndo bwata riogo likuburuka agara wachichi wachire chingende beka chingende rogora so that you improve productivity egento kyo mwe ndage tokukwana ubuna to bwata daktari ndabawote egento ngere tokoronga multivitamin yani kikuwa betiruga appetite ego kina kwanora no nyine gituma gitagete multivitamin egento ngiro to konga yara vita crop boost obuyo buye folia obwata high phosphorus okobete gituma nga baada ya siku 3 to 4 days asa yani igo ngochando okobeta ngio minute for 4 days up to 5 maximum okorre change ene nese gituma kiao okobeta nga kiukobeta tali okobeta bisindani no tokobeta ngosiere okuko no kuburuka liyo ge likonga crop boost oli burukania se amache se pump osiara samato and you bono igona likuwa bekiri multivitamin uya sana vile vitu vya minyokire nataka tukwane na chendo to deviro ya Sidco kini kwa recommend kuruabu lakini linganalizwa ndinane lya chira igoro ye binde tu akwande beyonce endo kereke kyarenge ya genetic modified food. Yes. GMO. Ingebe na kina kero bono kegoja ntwara bantu badana kegoja napokera bintu binde twara bigo salirira ba nini ene changie mbaka. Itu une company ya Sidco kulingana na ukubwa wetu wote hivi the company tuntoitenda tiko kora anything to koro GMO we'll stick to our varieties needing to ra kono ko improve irinda tonya the best varieties out of it yeah that is what I can say. Ntura, we don't have that department ya GMO and we don't intend to. Yes, na maswali na mangarengo ikiara bana tu asioli daktari na Eric na Mbaka murubiriwe ana mtojo na diba katoje linde tukua na mangi ikiara muri miolesika na tagete kumanyo manyobo ikara manyire na tuara kagonda gake na ba bimirira bali aye na ba kumanyangia ko bana to takana nonye indi to kumanyana na mtu mdara mana amara kwa nenda ketensi meke ebiasi ni chia bukado ebibano do dori rio jibo sto kwa sari biro bito biaire na ndi kimura twale mero beriende elimo go twara isika no ne kromo kwenda se abale mko batara protebe na list bito to beke cambiali entonces mi avanto wetera kromo entre tari go bimano ni de beke mo tonare atama edina ira baki ke na tago pimo zeningi mede dori bito ba types of soil the types of soil to kwa neti sari Ndua korete a program yemo na Mildred alietis it was aired I think good bono ndo kutikina basi Mildred ngote mo bono tebi na ningi geragere ngicha se company yeno tingende company yana bana njinga bindi obuye company ya Sidco buna indito guchaka twate bimuri na ase company ya Sidco togote chaka ne musurengia ini ronyo redi gesaliri ririgia musuro to yerengia gotatege musuro ko ase company ya Sidco ase company ya Sidco no to ko musuro ebuate rigesalire to the maximum oranyo rigesa na ndege tuma nyone tuma kerekere mugondo kibwate nenge nene omwagano utari konyana utari konyara ko keyeri una for example encho kunenya ko yeri kuno mwaga ate konyara igono nyiko gosimeke tumage tokoroka tembo korwa se company ya Sidco goseke tuma tokoroka simba endo enyene gosetwike korwa se company ya Sidco ebitume bichinengo chia ene chinkonguchire mwaga rocha tokonyara gochije nane ebitume bito gotayo muri mkere bia sokire mugondo gari ebitume bia Sidco byonse bina bokorora emerinere gocha yasoka isiko yitokoroka prop roots neri ngoteba tu some extent ko determine gutuma kiago
chincherere ngege chigatwara bono anchi property chinyinge ne chinjere konyara chire chinyinge bono gori gaseri koba likobali nene igon togo te bichaka ne mbusuro ingie onyore digasari ya korwa se company asi Biasa medina ko miro bodai ko ba ke kama ngana iba abuya biasa kada se Eric kingi geragere ke kwato de vivion siguro ya lakini bono ubuyo bokore ngobuna mbororo kabisa wena kiri mwachumure katuriti gukora morobiri bono ndagite kuhakikishira umurimi ngangiye kora orachere gutumike ibintu bya yara shirika kuu number 1 moto ya itogote egoteba iga knowledge grows ngai gobo manyi naginda bege gukina egento togokora intwe kenene we don't do anything research on nutrition bona kero gutume ko buoyo bwa yara igo commentary gesa so number 1 is the right fertilizer eyiye koro yara oranyare ko gutumeka nutrients echire added chikaba chinyinga na tebanga DAP bata madini avere micropegatura madini baka 5 igo bono ngonya commentura madini oneriga so comment number 3 omurimi ntagete ko mweresa iga otumeke the right amount of fertilizer aya karateba kilo 10 ekoyana ne packet ya na bateba igo erinde onyorigesa umaete omonda gote nga uchumi ya kongire bono ngwana ndete kilo 5 ndabeka igo yani you want to satisfy the mind so the right amount and number ya mwisho right timing of application umaeta bantu mbale ago kembe gitumo yanzire gotaso na lia kali kuminyoka achiko bego boyo wa top dressing esige nogo sendi kuchise gituma ngakarati gakubeke gituma beka mato you got the right timing application igo bono yara nego konye ku improve ligasali yao elinde ligasali bali nyingi buya sana kutoka shirika kuu myamano ndadewa ndase daktari atutainere na nginda jere no kem mbindu kibiro ya usiayu atutaye kabisa na dana haini polin kutoka chogo Liogo ita obo chabu asebimeri ndibwate effect moso iranda ilibono general na mokongina bayakobolena liogo ita obo chabu nemeri ironda kugosiara ndibwate effect ase nkemeri doctor kare liogo ndibwate withdrawal period ntori gotakanga kubuna lia siarwa immediately crop irarogese intagete gotanga tari round up yoka ama liogo nona alito gusiara sichinyeni igaro biwe ni more serious effect yes ekiagara abantu abanga buna wane mburere agusiarira chinyeni kwanyora kitara akora matuka ali abekire kolengana na matuka ali to withdrawal period gose PHI post harvest interval kwanyora umuntu ororeri yasokire nande nini chimbunjenge ochiali okojirete chiro lakini yote sichingeni chiri you will find nga rescue sinji kodake nchiraro so nere buye karo gusiarira nonya ne round up mboro gusiarira ite weeds ya by the time muri uja koleta effect yonyora matacha kire gonjuka kabayero ka yajakire koma it takes time kwanyora nga a period yeli etakire disintegration yetake place yeli yogoliere na effects tia echirwo yakolireki yabeire so the thing is observe the right time na ande to siarange ne bintu buna bono chinyeni chikwawa by the way onya kugo siara use gwa chiomi so it yakonyora ye control liyoka like that just again don't the comment this doctor just a comment again liogo siara tokoroka nga kebe herbicides chito tokotumeka ngotwara tori chidre effect one on human beings number 2 even on the crop that you are controlling the weeds on number 2 again the kinate banga ekoleta stress nona ngurusi abono ngoire kinango pweso bokeno mobero iko stop ikobono iko inject oboyo bolunate ba crop boost boru stress Enokem ige ekolete bintu bire certified properly certified and Enokem is run professionally ebintu bionsi bintu bio tokogora korwa e company etari reputable we have usianingia korwa chi company echi igonga ntubwata obosemi obu yakeregento information yekorwo nero na intoko impact gochia so mulimi gocha seduka yaitu goita ni kolete binde bibire quality ntomanyete obumanyi bwato iru bumanyi buna toko gache binde kigara nabo kolete gentekia okegache bubonya wali yasalikire so we are trying to comply in every aspect yokolendanga the quality ebinde tokonia mbire buronge kiyakabere we have made sure nganto bwata technicians were available reachable including our veg company every just a phone call away
and they are able to visit abalemi in case ase bagwate challenge. Number 3, we are making sure that we work with people balibonse bagwate interest, including media inu. Make sure omulimi onyolire the necessary information iri etakeire egere omulimi oyanyare ko konyora ligesa ligiya. Media usually bantu bali kumanyanga media nebwate section y'obulimi, and this is a major part. Make sure nga information yike omulimi akole bintu in the right way. Thirdly, we are trying to make sure that we don't exaggerate our prices, making sure products ikinechingia, lakini we are not exaggerating too much. Asa balimi kogole bintu byase amagoliare at least affordable or competitive. Buyasa daktari sare biro bito biere nindo chabantu matumira mabodi na manga lakini nde biro byane bere nindo biro biro nyaningita ode anuari me yumorobere mpsiro engia nera ode anuari me yumorobere bagate tokora angikande lakini ngeroje serikali ira kore ende etokonye no gobimalira beli usikubote na inwe ingege serikali ira serikali gedera kore kia no kuwaka neri shirika na enokem eri shirika na enokem konyara konyora abalemi abangi bali bagotara ase duka na konyara kobere ase center asaba ni bako na malamishi yabo so ise ko partner ne duka bune enokem for example na bokonyora banyare korichi abalemi abangi abale barobwo banyene go extension officer batanyare korichi at one go so ise ko partner barobu inyoine program ya soil testing ise kunye sponsor again for a period na bakonyora abalimi abange bakona naki ba benefit. Yes sir. Umetiwa na lingode. Again ndo natebia serikali yakora is doing good work right now. Kwana no buoyo bwa blends to farmers but bale koirana the e-voucher system. Eli bale ko distributors Nanokem and the other distributors elinde obuoyo bobe in between omulimi a distributor na serikali lakini wana gato bugate boko enda the other way obo kateli boko bobo igona le kolen kwa serikali nga ira na the e voucher system elinda nyara ko boko nya bali mia bangi bali baka mashina pesa daktari ase serikali endura ngikoteba no kubwatirana na private stakeholders bana intwe ikiagarantule able gukora last mile distribution abalimi bali bakali insinyo batali yange na serious yiga so boyo bogocha ebaguchandike kiara amavuta bana wana mentete transport yo monta gocha kuyiri boyo kanyara ya very good eno kemunere boko deliver near the farmer na through the branches chiria stock on guchi again to kende is a cost ya obolimi ama gutengira amendira ikire obulimi bwabeire obokongu kyaro mulimi utagete kolimie keragita obo maene will have to spend a lot of money in order to plow megondo na or deliver even product no nyane sales olio bwatageta kuchikoni iko konyoranga you will have to spend a lot of money to transport ye harvest ya guchichi echiro again tukende amaliogo buna wono marwaira yatwata abaya bituma biko nyakobochoro na fale amuam etakeire serikali yeru subsidy egera balimi bakonye ka bit thirdly okupima kwirira ni kokeka ni riko be enhanced bapati ni naintwe egera tonyare ko kubwaterana again tukende no gokora all to be inclusive including media and everybody oranyare ko changia productivity yaito again dai goro to tiko nya ko import bitumba ko Zambia na Sande pesa no mwanchu mo ndisti bitu ko lega igana mange torjo kwana kurende asingi bira bitu biere loje to amente yide kange komesa no nemo asi torjo okora saa 3 kurende ngwakire producer mbiyemo na asingi jato mentire saa alia mangana lenge amayana nda mansu no twalenge na Dr. Eno Monda korwase enokem agrovet limited korwase mucho songo ame sema tebire serikali tiketo baderne to sire mangana yubore otwarenge na chusa yamba korwase sema ya sidcom ndo sidco tengo pega komteya sidco nere yo no twarenge nere chusa yamba na eriki mainya korwalia sema ya Yara East Africa Limited shirika kuu na baada ya wetega yate ekibwagiso ekenene sana katwa chake tumye mano mwachi mure kara kwaba imeyumoroberio winsa kexonga sikingese kingamba yita sema yumoremi kwakerambye mono bali bonsu bene kuno muroberio gochira senjera bene Conrad uyone kitibuna graphics ya berbia ase posta troset na kwene kuna bantu bamanyirina bari ko ba studio chosho uta uyoko be producer ito yumuroberio kira chingaki kira mambya kwakerambye mono kro kwene kirande kwato mentire birobike biemono na zuritan mbako yone kiribuna bintu byonse kamera ya berbia ase mambya boniga ne kumwakerambye mono na Dorcas otoko banera sumurube na mwakirembye mono na Saulini
uyone gatuna bageni baito baikira studio ase mambia bonika ari kumwebe manager ito John Kebati bakubadera na Nyamete nere Esport biamono mwensi na bali bakole mirimo ya Ndizi TV biamono ntugwato bore minobonda nere Mildred Mamai ono dena moja kwa radi mamote na ki kipindi yake yasirwa enakem yara na Sidiko ono ni moja kwa jora moro na kiego sirwa ende abale mi mamanyenga kitusi juzi biamono manju morelia na wakire biamono ya kuri Ndizi TV nero basmusi na botamberiane Brighton Makoli. Ndizi TV Ubwansu Gusii bitume bingi ameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye seng'enje mbura nero ubuyo bitakabike omongi na baskaria ngatuma ite na chiri kurigire bitume byao mbiameti arafu makonda utagutiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema mbia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukendi bano no bwachira makonda imogete kero bukendi bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne omongi na baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego enokem agrovet ego toko muchubo songo no konyora mariogo aya gwita makonde amariogo yoboke una chingende chibono chiangeri korigisa manyarora kiakakire korigisa kobarira moyo borio buya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari oboyo boka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngarore ng'ombe yao nero ng'ayangire kunyarika ng'abwata magecha ngokisibiande kolinde gotengo kisiberi amache yayo mongina obugeremi bwonchoreire na enokem agrovet amina Nikimaine tarira enokem agrovet ime yumuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagira nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusagerunde Nigorore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Naboigo, Bachagiro Rosagironde, Ensemo ya Jogo, Angena Jogo Primary School. Gusoba Keresimi, Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Akitika wanoni nyakengende. Kai, omongene wachirego. Tikangende ndio obuneka. Ya, tikangende yakengende. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore ile yao.
abarigiriria bwe televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigiriria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe bitume bingameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye seng'enje mbura nero ubuyo bitakabike omong'ina basikaria ngatumaete nachire kurigire bitume byao mbiameti arafu amakonda utagutiga gutena kina abugire nkona gotekiga nabugete mambia byachanchiru amakonda achira kuri bituma ubukende bano no bwachira amakonda imogete kero ubukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne omong'ina basikaria ntagete toimoke mapema kendabo etuke korokuna enokem agrovet enokem agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo ayagwita makonde amariogo yobokete una chingende chibano chiang'eri korigisaiga manyarora kiakakire korigisa kobarira ngoyo bori obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo bwoka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngarore ng'ombe yao nero ng'ayang'eri konyarika ng'abwata magecha ngokisibiande kolende gotengo chisiberia amache yayo mong'ina obogeremi bwonchorire na enokem agrovet amina Niki maine tarira enokem agrovet ime yomuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore ase nyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society ange na Market Plaza Orusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Na boigo, bachagiro Rosageronde, ensemo ya Jogo, ange na Jogo Primary School. Gusoba Kiresimi, Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Akitika wanomi nyokengende. Omong'ina ero wachirego. Tikangende nkonalerio. Obuneka. Ya, tikani nyokengende. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Ndizi TV obwensu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi It's the most exciting time of the year, and often we wait with eager anticipation. We think we understand it, but it has many sides. Springtime in Europe. We follow it from the plains to the mountains, from the inlands to the sea, from the warm countries in the south to the cooler climes of the north. The moist air following the fertile winter rain heralds the beginning of a new season. The
parched terrains of the summer are past, and now the Mediterranean ushers in the awakening of spring. The spring migrates across the land as if in a frenzy. Even the high mountains cannot contain it. In Spain, the first warm days occur in January, with temperatures reaching 20 degrees. The cool nights produce a delicate mist that envelop the lagoons. In the flat waters close to the shore, a group of cranes have spent the winter's dark hours safe and undisturbed. As the sun rises, the group stirs into life. Group after group sets off to the feeding grounds. They commute every day back and forth. It's not far, with only a protruding hilltop as obstacle. Their destination is the expansive holm oak forests that cover large areas of central Spain. It's an open landscape, sparsely populated with single trees spread across the gentle hills. This parkland, the Dehesa, has evolved from once dense forests and is over 4,000 years old. Gnarled oaks with expansive crowns dominate the view. Under their leafy roofs, the ground is strewn with fruit, an immeasurable wealth, nutrition that has made the journey from the north of Europe all worthwhile. Throughout the winter, the family of cranes live closely together. An adult shows its offspring how to deal with the hard seeds. They're not swallowed whole, but instead taken apart, arduously, bit by bit. The cranes sound agitated. Perhaps they're nervous because of the herd of pigs nearby. Together they share this empty countryside. The black Iberian pigs can be traced back to ancient times. They are connoisseurs and find the acorns irresistible. Their diet of acorns gives their meat a distinctive taste. The ham produced from them is called pata negra. Throughout the winter weeks, they forage the ground under the trees. Spain is already teeming with life, even early in the spring. A mother observes her offspring attentively. The young rabbits have just left their burrow for the first time and are now taking in the warm sun. For them, the brightness of a new world. In the eyeful charge of the grown-ups, they make their first forays across the fresh foliage. Spain is the homeland of the rabbit. From here they have spread out throughout the world. The greenlands between the oaks are grazing grounds for the sheep. The herds are all but lost in their expansive surroundings.
At the end of January, the new lambs are born. They're somewhat unusual neighbours. However, they don't seem to be of much concern. The lambs in spring have much to keep them occupied, and like all infants, they love to play all day long. Eventually, everything calms down again, which is good because that new coat is a little bit itchy. Nearly 100,000 cranes spend the winter in the milder climate of Spain. It is not only the abundance of food that lures these shy birds to the Dehesa, but also the fact that they are undisturbed. At the end of February comes a disquiet within the flock. One sunny morning, the time has come. With a strong northerly wind, they set off for their breeding grounds in the Arctic Circle. Within 24 hours, the loud trumpeting of the cranes is absent, and with their departure, the countryside reverts temporarily to its tranquility. But then, a new morning has dawned. As the dense fog lifts, griffon vultures take to the skies. Vultures live together in the steep faces of the Sierras, the mountain ranges that cut through the central region of Spain. With the first winding thermals, they set off on their way. Early spring in Spain can be very changeable. The vultures have a problem when warm days are followed by colder and rainier ones. Under their own steam, such large birds have difficulty to fly, but with the help of the thermal winds, their flight is mostly plain sailing. Even from 3,000 meters, they are capable of detecting a sheep separated from its flock or a dead rabbit. The grazing lands of the sheep are very favorable for the vultures. The large flocks spread out, at ease nearly alone in the countryside. Such nonchalance does not go unpunished. Should one of the vultures descend, then the others will follow. A sheep is not so much. In less than half an hour, only the skin and bones remain. After a little starter, it's back to the skies in search of further prey. If food is in short supply, the flock's course can extend as far to the south of the Iberian Peninsula.